Koma um ho chibai kit ute, nang nahung jih nom chom e hen natiu hite. Hello. Hello. Pathen vahchoi la, hello. Vo Pathen chungnung pen kahin vahchoi e. Nu Vava, Nu Ning. Pate la lamkai ho hung dingdoh tauvo. Pathen vahchoi khom tau hite. Hello, hello, hello. I o nei chasun un, kipah le thanom tah in i Pathen u vahchoi khom tau hite. Mipi ading nom chan ding khom u hite. Hello, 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 hello. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. O Pathen chungnung pen kahin vahchoi. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong sohkei. Phatna le hamna ngailu jing e. Thudih a thilpha bol na lungsun ngai poi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Tua huhhinga aum theina diuva. Ipi kati diu ham tiu hen lang, amen. Namtin thima kon, soh a kon kipah hen. Chungnung pena Pathen loupina hihen. Lei chunga kipahte chunga chamleng hen. Hosanna samin lansavin. Vo Pathen chungnung pen kahin vahchoi e. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungtong suhgenthei te, mi chonse te jon. Chakate genthei te Pakai le Pathen. Hallelujah. Amen. Kipah un, Pathen a nom un. Hello. Kipah un, Pathen a nom un. Lungthim sel, mitheng te jouse. Pathen chu ging un, tahsan un. Genthei kimlungdon pailha uvin. Nom un, nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Avahchoina la ngeisah uvin. Sauvin, na aw sansah un lang. Auvin, Hallelujah tiuvin. Nom un, nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Nom un, nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Lungthengsel mithengte jouse, Pathen chu ding un tahsan un. Genthei kimlungdon maitha uvin. Nom un, nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Nom un, nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Hallelujah. Ka mit in Pakai hung na ding loupi tah chu amu tai. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Lunghanna lengpi thei ka. Kikholna chu chilngim dingin. Aman golphe banga mangangtah chemjam chu alam tai. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jouse. Phat jousen. Pakai aphai. Masan, online a hung pang ho jouse ahin, amun a hung kalsong nu le pa, u le nao te ho jouse bonchauvin, i Pakai u Jesu Christa minin, nikho pha, nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvah neipeuve. Pakai aphai, phat jousen. Hallelujah. Amen. Pathen avel vel in thangvah neipeuvin ahi. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh inge kating. Taona eilamkaipeh dingu hi Upa Maoneo hung hi ding ahin. Pathen vahchoi lasa dinga hung kigong hi Nungah Boikim, chule Pa Thonglen. Amani tunia Pathen vahchoi lasa ding ahi lhonin, gonsa nam lhon dingin kahin hetsah lhonin ahi. Taona point khat le ni ina che masang uvin Bible chang khat le ni hin simdoh inge. 2 Peter bung 3 chang 9, chang 8 chang 9 hin sim inge. Chule Matthew bung 6 chang 33 toh. Ahin sopi ngaite ho, nanghon hiche thu hi sumil lou jen un. Pakai dingin nikhat chu kum 1000 tobang ahin, kum 1000 chu nikhat tobang ahi. Mi khat touvin geisang asah chu, Pakai athutep lamdola geisang ahipoi. Koima amangthah umlouva, mi jousen lung aheimanna dinga angaito a, nangho jala khongai sot ahibouve. Tunia inampiu Pakaiyin eikounau jong, lhagao mangthai ding ho jeh a hi khongai sotna tuni chana eivil u eingau ahi ti hi geldoh diu hintin, chukit le Matthew bung 6 chang 33 chun, amasatah in ama gam le chonphatna hol masauvin, chuteng le hichengse jong nakipeh be ding ahi ti. Ingaichat u hi separate administration, UT itiu, gamtum iti ho jouse hi ingaichat u hin. Chu jouse eipehna dinguva chu, amasatah in ama gam le chonphatna hol masauvin ati ahi. Hiche chu inam pumpi uva inei theina dinguvin, tunin taonan geldoh u hitin. Alhachate ho, Pakaiyin eivilna diuva manchah lhacha ho thum ding jong taona neipeh kit u hitin. Pakaiyin eihung vil kit diu, kal nga la lamtan. Hiche a din jong taona nei ute. Tuni counselling vel 141 channa alhing tan, mi ijat in huhhingna anei hitam ti hi, mihem hina sima sim jou hitapon, chule ahunga akihechen lou jong um thei nalai hin, tunin jong avelin, counselling jong lolhing tah a kichai theina ding le, alhacha pu le atohkhompi lamkai ho dingin jong taona nei utin. Hichenga ding chun lunglut tah in taona nanei u hitin. Taochaina hi Pa Letjathang in eineipeh u le kipa um inte, ibonchauvin taona nei tau hite. Jesu toh kakilhonna, Jesu toh kahi bou le, thina phaicham sot song leng, thilse kaging tapoi. Lopna dan hihen, lolhin losap nin song, lunglhai lou ding keima a koma kataosing ding. Lum le phon song nge, mol pho po nge kei, mun lam vang chu kei dinga nel chimsa tabang ahi. Kei dinga ka kulpi net, kei dinga ka kingaina songpi. Jesu toh ka kihonna, Jesu toh kahi bou le, thina phaicham sot song leng, thilse kaging tapoi. Tahsa le lhagao lam hinkho ding hi song le, akhatna Jesu apan le molphona ding umlou. Mihem sena hatna, kisona jouse, lolhing in kilang sing song le, achaina losapna. Kei dinga ka kulpi net, kei dinga ka kingaina songpi. Jesu toh ka kihonna, Jesu toh kahi bou le, thina phaicham sot song leng, thilse kaging tapoi. Kei dinga ka kulpi net, kei dinga ka kingaina songpi. Jesu toh ka kihonna, Jesu toh kahi bou le, thina phaicham sot song leng, thilse kaging tapoi. Jesu toh ka kihonna, Jesu toh kahi bou le, thina phaicham sot song leng, thilse kaging tapoi. Pathen in ibonchauva tin phatthei boh peh u hen. Hello, hello. Ka kipah lheh jingin, tuni nikho tabang phat mantam tah, lasahna phat, Pathen vahchoi thei dinga phat mun eihin peh a, inneipa chunga avel kipa thu kahin seiyin, laimun ho hi kiti henlang hile kei dinga hi, mun dang dang hi kei dinga hi phat um talou ahin. Ahung sot thim lheh tan, hiche lai mun bou bou hi kei dinga Pathen vahchoina la sahna mun hi ahung hitan. Mun dang dang a hi, paham, hiche lai mun a hi, hoitah a kimanchah jeh chun mite ho hin, ipi ti eimu hitam. Hiche lai mun a bou hi Pathen kivahchoi nom a, mun dang a hi vahchoi jongle, miten eimusit ahiloule, miten jat chom chom a eimu ahi phat hin, loi le golte ho phat mun loupi tah tah chan jongle, kichang jou tapon. Ahin, hiche lai mun a khatvei seh seh kachan jong hi, loupi kachan pa Pathen kathangvah in ahi. Pathen vahchoina dingin, Pu PS Pathen mipa lasem, Kuki nam kangailut kachate kasah tauve tin sadong. Leisetna phattheina sangpen Jacob phattheina. Keima eitahsan jouse phattheina hi kape. Hiche khel a phattheina hi umtalou hel ding. Tunia kavil nau nikho hi umtalou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdohna jong umlou hel ding. Dihtah Pathen hinna changlhah chu kahi ati. Nahampha uve kahung vil nau lungmong un eiti. Namasang u muthim lhangkal sem ho ahitai. Namau thil dang kakoi tapoi nakalse diu jong. Sep talouva nachop thup jo u ahi ati. Hiche kipa nikho del un dalha pouvinge. Tunia kavil nau nikho hi umtalou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdohna jong umlou hel ding. Dihtah Pathen hinna changlhah chu kahi ati. Nahampha uve kahung vil nau lungmong un eiti. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. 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 Nam sung kitomona keiman kasuhcham ding u, napu napau gamchulsa ho kapeh kit ding u, mun thuma ka-okkhumna jong soma kape ding. Hiche lhun kahsen keiman navil jing nauvinge. Tunia kavil nau nikho hi umtalou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdohna jong umlou hel ding. Dihtah Pathen hinna changlhah chu kahi ati. Nahampha uve kahung vil nau lungmong un eiti. Laltouna sangpen a tu Emmanuel Pathen chu, Seraphim ten vahchoina la ngai asahpeh jing. Gabriel vantil in adinpi jing eiho Pathen, vanmin vahchoi chim lou ding eiho Pathen hing jing. Tunia kavil nau nikho hi umtalou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdohna jong umlou hel ding. Dihtah Pathen hinna changlhah chu kahi ati. Nahampha uve kahung vil nau lungmong un eiti. Hallelujah. Pathen in iboncha diu phatthei boh peh tang, kipah. Kipa umin, Pathen vahchoi la ngai tahtah nungah Boikim le nu a kon ahin, Pa Thonglen a kon ahin. Pathen kamsung soh ho, vahchoi la isahdoh pi ho jal in, amaho chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pathen thangvah uve. Taona lama ina lut diu ahitah jeh in, taona ilamkaipeh diu Upa Mangneo, ilim nau jong hintin, Pathen vahchoi la sa ho, ikipapi nau jong hintin. Bonchauvin khutbeh ha ben na beng u hite. Pathen phattheibohna changpuma Upa Mangneo phat hin kilu ta dingin ama ikou tauve. Hallelujah. Pakai aphai. Eiho dingin Pakai apha mong mongin, tunia ka insung mite ho, hahsatna tamtah um henlang, boina tamtah um jongle, tunia Pakai in eithupeh nau mun tanglou beh a kalsong jing ho, Christa jal a ka insung mite ho, tahsa tah a chulai muna kalhat khompi ho nahiuvin, online a hung pang ho, amasan Jesu Christa minin kangailutna le kajana salam kahin bol e. Kasei jing bangin, phat jouse hijongle, chulai muna kahung thei ji lou vangin online in kahung pang jingin, chulai muna thu kisei la sa ho, ithusei dan u jong, Ajat chom diu diuvin, akhou diu diuvin. Abang kom le alunghangpi a kisenpi bang ji tauve. Ahile hiche hi ikhohsah nau hi achungnung kheh lang ahitai ti hi mu thei in aumin. Ilungsung mihem lungchang a hi kipulal ji ta chu. Ei kino dan toh, inampi u ilungmot dan u hi na. Hiche hin ilungchang u joh hin iga no jiu le. Abang kom le ahethem lou ho dinga chu, chu hi angol gam hitam iti nau um intin. Hijongle, kihethem u hitin, Pathen in pha asah dungjuiya eipui u hitin lau hitin. Khat le khat kihethem u hite ti chu thumakai kaga sei hintin. Ex MDC pu kagangpa thusei ni chu anom lheh jengin. Kei jong online a kapan chu, boina dang um phat le chu, chuni chu kaumna a, kaum thim mo kei in, thil dangin pham in suboi phat le, kalung jong kei jong kalung ana mo han han kigot in. Ahile amang chu asei a, asei le, apolal behseh diu hin tan tin. Amai so jong chu hung jat chom ta chu. Amai jong chu hung san peng pung ta. Ai ha kati le, hiche phat na hi cameraman ho chu ching hi chu. Amasa chu a zoom abol uva kap mu le, amai lele kap mu asei u le. Amai so chu hung kikhel phat na hi. Ahin thah bol uvin tin gamla tah in kap mu le. Amai so chu kihel lou. Eiho cameraman ho apil thei lheh jeng uvin. Chung uva kipa thu kahin phongin. Hiti khat hin i um uvin kaven kahile. Chulai a ding ho jouse keu hipon, tolhanga tou ho jong ibonchauvin. Nam timaha ipohnau hi ipulal tauvin. Ikino tauvin ahile. Hiche ho chu mihem kamchang tabanga ngai teng ule chun, ipi ham khat na kigel hin jongle Pathen in eipoh uva chu jouse hi Pathen mina iseidoh u hijeh chun Pathen in phatthei eibohpeh u hen lang. Tuni hi nikho 1046 ahung lhing tan, tengle counseling class jong nikho 141 ahung lhing tan. Hichana hi Pathen in eingansena nau hi tanglou beh a iche jom jing thei u hi, ngansena toh ding eipepa mama uvin eikeihoi jeh uva hichan hi chalha thei ahi jeh uvin avelin Pathen thangvah in um hen lang. Tulai thusoh lasoh chu veleu chun inam sung u hi kasei jeh in thil dang sei ding aumpoi, inam u hi kaka ding bou than um tan ahi, ka insung mite ho. Ijat sei jongleu hen, machal talou bang hin aumin, ipi hijongle Pathen in tohgon khat aneipa chu anatoh hi machal jinga, agei hena lam hi lhung khat dong ihi ta diu ham kati ahi. Hichun Pathen natoh hi imu thei naipouvin tuni chan gei hin. Amun amun a idinmun ho hi veleu chun. Kol langa themkhat, khulanga insung mi ho, kol langa nam galsat ho, ahung machal teng ule, ikipah uvin social media la. Keiho bou kahi, lamkhat le manchah phatah tah inei ho, ikisonpi jiuvin. Nasatah tah in kihoithosahna in kampau ho imang jiuvin. Ahile tulang hi veleu chun, hung dai hei hei kit intin, athi amang toh itouva dia, jani lah a jong PDF sepai ho, eiho nam toh kitho PDF sepai tamtah jong thi a, government sepai in galmanchah tamtah alotup jong ijauvin. Hiti hin i um umnauva hin, hahsatna hi dei hih jongleu hen, nom hih jongleu hen, ichung uva hin alhung jingin, ahinla ilung u hi ikhel deh pouvin. Hiche ho jousea kona huhdohna ding Pathen bou ahi ti hi igeldoh ji pouvin. Abana, Manipur a ichennau, Kangpokpi lhang, amun amun a, Tamenglong District ahin, Kangpokpi sung ahin, in le lou inei ho akihalin, koimacha akithopi le akidalto thei jong i um pouvin. Kelngoi kithoina a kithat dinga lungmong sela kikoi tabang hin, ichenkhompi galmite hovin alo lo ilouvin, imacha la isei thei pouvin, kam la ikeh thei pouvin, WhatsApp group la a i-eu chu hibap seuvin. Ahile amun muna igalmite toh kicham dinga panla loi akiumin, galdou dinga kigon loi akiumin, hitichun inam sung u hi hoilai pen chu ipansat uva, hoilai a chu Lung i khaikhi uva, hoilai a chu din khat a i din diu ham ti jong hi aum thei tapon. Thilsoh jouse chu i bol thei u chu adang aumpon, kidem le kiteimo le kiseisetna bou chu ahi. I nam sung i vetna hile, leiset mihem chihna gel ding chun lungdon aumin, lunggel i nei ho, lungthim thutah i seng uvin i tih le, pumkhat i hi thei uvin, din khat in i ding thei diu vem tin, mihem chihnan kiloikhomna chom chom i bol uvin. Hiche kiloikhomna i hin bolna uva dinga a latest a i jei u chu Kuki Zo Council chu ahi. Ahile hiche jong chu aning ning in ahung kikhentel, ahung kikhentel kit in, tuhin lhomcha khat amang ding tabang in aum kit in. Hiche ho hi ipi jeh a um a, nangin natoh chu ipi jeh a chalha thei lou ham ti jong hi, hoilai a ipi i lo ham, ipi ti ham ti jong hi, i lungdon nau hi Pathen kom beh a i lhut kha nailou ham. Ahile jani lah chun, hilama Chandel Moreh lam toh kichematna dingin lei thupi tah khat i nam pumpi uva konin boldoh in aumin, hiche nia hung kiphohdoh, akipah sanga ataimo, aseise kitam kit chu social media lah chu. Lungdon i um thei dan dan u chu. Hiche koi mopo nem, hiche ho tax nehna nop ding tia kidam pei chu. Anatoh jong chelha nailou va, i toh chai doh jiu ta chu. I vetna le lainat na umin. Abana i um umna uva hin thil ho hi alengin. Assam lang thusoh jong chu ijah diu katahsan in. Dima Hasao kiti district muna, Haflong lah. Dima Hasao kiti hi eiho thinglhang miho chenna tamna lah ahi. Hiche district hi keh ni so ding kigo kit e. Khatvei lah kipana tamtah imu uva, ipi ham, golnop tamtah ibol man u ta chu. Ahivanga ichennau munpi mun khat jong hi district ni so a lhekhen ding hi kigong kit ahi chu. Hiche chu hung kilhekhen a hile, eiho thaneina hung lhom kit ding. Manipur sunga kilena le Nagaland sung jong hung kiling jap jin, Nagaland a insung mi ho jong tiphe dot dot in aum uvin. Chilang aboi a khulang jong akha in, khulang aboi le chilang jong akha in, i um umna uva hi lungmong a hi kium thei lou hi chu. Ahile hiche ho jouse hi ipi ham hung konna hi. Tunia, na ngaito kha em? Hiche hung konna jouse hi ipi jeh a kon hintem? Tunia hi, hiche nam hi, nang le kei in koi ihi, koi ihi uvem ti hi kihet lou jeh uva tuni chan a hi. Lamvai dan a, akichem khat um ahi chu. Hiche akichem hi koi ham ti hi, ihetdoh lou lai chan uva hi. Nam gentheina hi, ijat sei utin, ichehnau, ithepnauvin, kivaipo hitin, ipi bol jong leu hen. Amachal ding khatcha umlou hi. Ama bou, hiche nam hi nang le kei ikineisah a, hiche nam kong chu natol a hile, ina machal lou ding, imachal lou diu tina ahi. Hia chu koi nahi, kahi, ikihet chet teng le, hiche nam nei jong hi koi ham ti chu nahet ding ahi. Hichu nahet thei teng le, ilunggimnau, ikhoisatnau, nam natna inei ho, nam timaha ipot ho hi, mihem le mihem khut a ikipeh to uva hile chun, koimacha phachom lou ding ahi. Ama bou hiche nam neipa koma ikipeh lhah neh neh u chu, hilai a kiphonga kitepna neipa, nanam u katundoh tah a kavil diu nahiuve, tipa hin ikipeh lhah neh neh u chu hetman louva hiche nam hi atundoh ding ahi. Tunin, kipa umtah ti ding ham. Amun mun a taona jong aumin, tuni hi nam pumpi uva dinga jong, houlhacha ho an ngol a taokhomna um ahi. Pung 7 a kipan 12 to hi akikhen phat u hi ding dan ahi. Amaho kikhen phat chan a eiho kipat diu ahi. Social media na namu diu katahsan in, kei jong atumbeh a tepna kachangin, lhacha ho an ngol taona, KBC houin a Tuibong a pung 7 a kipan ahin, kipa umtah khat chu ahin. Nam houlhacha natong hon jong, taona hin gelkhoh tauva le vang chun, themkhat vang chu khangjap chu hi maithei u ahitai. Ahinla hiche hi sotna pat a hung kigong a, hahsatah a, gihtah le laltah a kitong lha tei dingin katahsan in. Ahinla eiho vang jangkhai thet in, nikho 1046 Pathen in tuni chan gei hin kinohphahna umlouvin, nikhat jong tanglou ben eitoh lhahsah uvin Pathen thangvah in um hen lang. Ahinla kakipana chunga chun program hi kavetna kahile, lungthim giltah a kisem chu hintin, ahinla program kihop dan hi kavetna kahile, in denomination u, i houbung ho hi ichoisang nom teitei nalai uvin. Program agon u chu akhatna hi ECA houbung in alamkai ding. Abana chu UPC in alamkai ding. Abana KBC ten alamkai ding. Abana CRC, abana ECI, abana BEC, abana KCC, abana AG, abana CRCA, abana EBCCF. Chu CC chu taona item a lamkai ding ahi. Chulai muna houbung akiminphah pon. Lhacha i degree i title jong akiseidoh pon. Ahile, hichea ivetdoh thei u chu ipi ham tia ahile, tunia ikivaihop nauva jong chun, alou thei louva, houbung min ho chu akiminphah louva le, kithase, athada kium thei di dan ta chu. Chu hi khantouna khat chu ahi nan, ahinla ivettoh chan a le, Pathen in adei chu, hiche ho jeng jong hi kiminphah da hen lang, ka houbung, ka cha nahiuve tia aseipa hi kitahsan thei le, hiche ho kiminphah khoh khoh ngailou mai thei chu. Hia chu tunia Pakai in hiche lai a hi ama khat ahi banga eiho jong, chi khat nam khat ihina pau, tundohna dinga a model asem hi, hethei leu hen hiche ho jouse hi mang tave ta. Ahinla langkhat a chun kipa ume. Tunin hou lhachan atong ho inam sung uva, taona, an ngol taona abol uvin. Hichun eihon jong chulai muna, niseh a taona nei hon jong, hou lhachan atong hon jong, nam a dinga an ngol uva taona ahin mantah jiuvin amaho jal in Pathen ithangvah uve. Pathen in inam u hi kikhelna ahin boldoh tei ding hi ikinepnau iphondoh u hintin. Tunin thuphon khat le ni simu hitin, chule thudoh khat ibol uva, tunia hi kihoulim uva chomcha taona iman diu hi kahung kigotna ahin. Ipi jeh a vannoi in Israel te hi athetbol hidem ti hi nangaito kha uvem? Ipi tile Manipur sanga neojo a cheng population ang themcha khat te khu vannoi chitin namtin in amuda uva, amaho chunga galbol ding khu iti, hitia khu kisalal ahi diuvem? Ahile achung chuna Pakai in a-o a eihung vil uva, nangho hi lhagao va kavil, lhagao va kalhen, lhagao va kanam Israel mite nahiuve ati ahile, tahsa a lhen Israel te toh, lhagao va alhen Israel te chunga, hitobanga ichenpiu chi le nam ho, ichung uva ahahemna le, eimuda nau le, thangtopna ichung uva tamtah atohdoh ho hi, ipi jeh hidem nangaito kha em? Chulai a chekhom ho ihiuvin, online a hung pang ho ka insung mite ho nahiuvin. Hiche thudoh hi gangchel a gahilchen thei hipon tin, ajeh chu tunia Israel nam kimudana le Israel te kisuhgimna khu, Israel te khu mihem jat chom ahi jeh jong ahi chom pon, alhangdoh pa, atungdoh pa khu, hiche khu ama douna a, ama anam lhen mite khu suhgenthei a um jing ahi. Hiche tobanga chu nang le kei jong tunia Pakai in o a eivil uva, lhagao va Israel kanam lhen, vannoi kasem masanga pat a, tunia kavil ding jong kana gon a, lhagao va kacha kanam lhen te, atia aphondoh namte jong tuni chan a, ipi tile igei gei nauva hi, hitia hi mite vetset le, mite chotnem a i um jing kei u ham? Ajeh nageldoh kha em? Hiche ajeh chu igeldoh theilou lai chan uva chu inam u hi Pathen in aphungvuh lou ding ahi. Hiche chu isei ding ahile, hiche gal chu, hiche namte ni tungdoh Pathen chu, koiham akidoupi masat pen chu, vana Lucifer chu ahi. Hichun hiche Pathen in, vana einsung chu leiya jong tundoh tei ding ana got tah jeh a chu, Eden hon a Eve le Adam ana sem a. Hiche Eve le Adam asem chu vaisetna aman akiloipi dinga ana sem. Hiche insung chu phatthei ana boh a, chiphan lang pung lhon in, nason napah lhon leiset dim hen, tia Pathen in phatthei ana boh chu, adeicha le athangse, a-engse um ahi. Hiche a-engse pa chun kicholnga lou beh a, vana kona sotlhah um pa chu Eden hon a lut kit a, Adam le Eve insung chu asuhlhuh ahi. Hiche suhlhuh phat na chu, hiche Eve le Adam insung sempa chu, lenghat tah a amatah hi, vana kona ahunga, leiset a chu lengvai apoh louva ahile, hiche in chu kitungdoh kit talou ding ahi jeh a, Pathen amatah kisalal a, lengtahpa, atahtahpa, Messiah, huhhingpu, Joshua, leng chungnung chu, vannoi leiset a hung kum dinga Pathen in tohgon ana gon ahi. Ahile Pathen in atohgon hi iti amolso em iti ahile, numeinu a kona chi, janin Pastor Thangneo jong chi themkhat aseiyin kakipah in. Tu vannoi leiset a hung pen na chu numeinu a kona chi a hung peng dinga kisei hi chu. Ahivangin ivet na ahile Genesis bung 3 chang 15 a ana sei chu la. Numeinu toh kakidousah a, ama chilhah te nang chilhah, ama chilhah te le nang chilhah te kigalto ding, ama chilhah pan nalu avoh chim a, nangin akhutal jum nachuhpeh ding ahi tia Pathen in phondohsa, declaration ana bolsa hi chu. Ahile hiche chu Bible chu veleu hen, ka insung mite ho. Hiche hi pasalpa koma chi a hung phondoh dinga seilou pi. Numeinu a kon joh a chi hung peng dinga kisei hi chu. Tunia mihem chihna toh Pathen chihna, mihem plan toh Pathen plan program, Pathen system toh mihem system chu akibah lou dan pa chu kaseidoh nom ahi chu. Hia chu mihem khat apenna dinga chu atui ek toh muchi ngai ahi chu. Mihem khat apendohna dinga chu, tahsa mihem khat apendohna dinga chu, atui, atui ti diham, achakeu ahipon, atui kiti khat toh, achi, hiche muchi chu ngai chu. Hiche muchi chu hoiya hung kon diham, pasal a hung kon ding. Hiche atui chu hoiya nom diham tile, numeinu sunga nom ding hi chu. Hiche teni chu kisuhto teng le, hiche muchi chu, hiche tui a chu lut teng le, hung kijel a hung peng ding hi chu, hi chu. Ahivanga hichea Pathen kitepna hi, hiche numeinu chi a kona peng dinga kisei chu, pasalpa chi a peng dinga kisei lou pi, numei in chi nei lou pi. Ahivanga hiche chu mihem pendol a chu ivet na le biologically hithei lou ahi chu. Ahivanga Pathen thusap ahi jeh a chu, Pathen lengtahtah pa hungna dinga chu, mihem chi chu atheng lou, phuhlhuh ahi phat na, phuhlhuh jou lou ding, chi hung penna ding chu, numei chi joh alhen chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hichea chun asei bang bangin, Isaiah kampao a ana phongdoh tan, Isaiah bung 9 chang 6 a chun ana phongin, eiho din naosen khat apengin, chapa khat eikipe uve, ati chu. Thaneipen Pathen tonsot mipa, chamna lengpa. Hichepa chu numei chi a hung peng ding. Mihem system a hithei lou. Ahivang Pathen system a kona hithei ding, pasal thisan a kon hilouva, numei a kona chu, numeinu chi a kona hung peng dinga chu Pathen in ana gon ahi. Ahile hiche leng dihtah, hiche chi hung pen ding chu, tunia hi koin ahet kit na ham? Hiche vana sotlhah umpa, Eden hon subuhpa mama chun ahet jeh a chu, hiche chi chu hoiya hung peng ding ham? Pathen program um chu ahet, hiche chi chu hoiya um peng ding ham ti chu ahol ahol a, ipi tile, hiche chi chu kasumit in, kei leiset a hin thuneipen vaihom jing thei kahi dem, ti chu agiloupa kisahlalna hi chu. Ahile hichea chu, hiche pen kitna dinga chu Pathen in mihem jouse aman lou pi. Nungah tamtah umna chu ipi bola Mary chu kilhang ham? Ipi tile hiche chi penna dinga chu numei jouse chu mangcha le kilom a, ibola Mary bou aman ham? Hia chu Pathen in ama chi penna dinga chu mi jouse aman ji lou pi. Asep chil, asep asil, asep chil jia. Pathen in asuhtup chet jia. Hia chu mi tamtah khel a chu khet le ni amanchah ji chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu Pathen in achi, anam, atundohna dinga a process chipa chu hichu. Hiche chi pendohna ding chun mihem khanggui ahung peh in, Pathen in hiche khanggui chu ahin chintup peh in, ahile Satan jong chu kicholdoh lou beh in, hoilai a peng dem ti chun ahin hol peh in, ahin hol peh in. Vannoiya chonsetna pungin, ahile hiche chonset hol a chu, hiche chi chu peng thei lou ding ahi jeh chun, Pathen in ahin sep chil, ahin sep chil in, Noah khang hung lhung in. Noah khang a chonset gilouna jouse sutheng in, hiche chi penna ding insung Noah te insung bou tungdoh na hi, Pathen thangvah in um hen lang. Noah kon chun chapa thum aum kit in, ahile Pathen in hiche chapa thum ho lah a chun, Shem insung bou chu Pathen in, hiche chi penna ding chun ahin huitup kit in, aban ban in ahung chen hiti chun, Noah khang hung kichai in, chapa tahtah pendohna dingin, Pathen in Noah insung ahin huitup chu, achapa thum lah a chun, Shem insung chu ahin huitup kit in, Semchi a kon chun, nampipa, nam hattah khat tutdohna ding, Abram kitipa chu hiche Sem phunga chun Pathen in ahin sem kit tan, Pathen thangvah in um hen lang. Abana hichea kon chun Abraham khang chun hiche Satan jong chu kichol deh louvin, ipi tile hiche Abraham insung hi kasulhu in kasuboi in, hiche chi hattah hung peng ding. Ajeh chu chi hattah chu hung peng ding chu, koiham a target chu, tunia muthim vaihompa, sutnem ding le, kengtoh chotpha neiya, suhgimna ding le, suhmangna dinga Pathen in hiche tohgon chu anei ahi jeh a chu. Hiche muthim vaihompa in hiche chi hattah hung peng ding pa chu ana tina, ana vetsui jing chu ahin. Hitichun Abraham khang chu hung tan, Pathen in Abraham chu alhonpin, ahinla Satan vang chu hiche chi suhmitna dinga Abraham chu Satan in nasatah in avesuiyin, suhchimit ding ago jingin, ahinla Pathen in hiche Abraham chu amipa chu aching jinge. Pathen in Abraham chunga akoi, Abraham chu nampipa in aphongdoh in, abana phatthei bom tin aphongdoh in, abana akhang khanga ama le achilhahte chu phatthei aboh dinga Pathen in aphondoh phat chun, hiche phattheina thucheng a engse thangse, umthim theilou pa chu aumthim thei tapon. Itile hiche Abraham insung hi kasumang dem tin, suhgim bolgentheina Abraham insunga chun ahung lhung tan ahi. Satan in Abraham suhmangna dinga chu ipi ipi abol am? Amasapen a Satan in Abraham insung suhlhuhna dinga abol chu meidoina, milim doi, housah ding chu Satan in Abraham insung suhlhuhna dinga ana manchah pen ahi chu. Hia Pathen in jong amiten abol le ajahda pen milim doi hou kiti chu Pathen in amite bol dinga ana jahda pen chu chu. Hia chu Satan chun Abraham chu milim doi housah tei dinga chu patepna abol, abol jinga. Abraham jong chu hiche milim hou ho lah a chu khosa ahin. Pathen in vang ama achi tahtah atundohna dinga, insunga dinga alhendoh ahitah jeh chun, Abraham chu hiche milim doi hou ho lah a cheng ding jong aphal tapon, hichea kon chun akoudoh tai Pathen in. Gam leiset aphung achang a insung dalhan, gamtip gamjon dingin Abraham akoudoh tan ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche Abraham insung hin chingpa, hin puipa chu Pathen in aching jingin, ahinla anung hin jui Satan vang chu akichol ngah deh pon ahi. Hiche milim doi a kon chun hung pot jongle, Satan in Abraham insung chu suhlhuhna dingin Sarah chunga hiche Satan chu hung kichem kit tan, Abraham inneipi Sarah chu mun ni a midang ji dingin Satan in program agongin ahi. Ahile hichea chun ahivangin Pathen in Sarah jong chu avengin, Egypt lengpa khutna konin jong akaidoh in Pathen in. Abraham insung sintupna ding chun Sarah chu avengin, abana Abimelech lengpa khutna konin jong akaidoh in, Pathen in damheu chan vang akaidoh poi. Egypt lengpa khutna kona Sarah, Abraham anampipa dinga atundoh dingpa ji chu Pathen in avenpeh in, hia chun Egypt lengpa, Egypt te chunga natset alansah e Pathen in. Abimelech chunga chun amangin akilangsah in, jabolna neitah in Sarah chu lhadoh in aumin ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh in Satan kichem jongle, Pathen in achi tundohna dinga anam chu ahin kichintup peh ahi. Ahile abanin Satan in lengho ahin mangcha kit in, thunei vaipo ho sunga na ahin tong kit in, Abraham son le pa ho chu ipi ahin lo kit ta am, kel a kona thisah ding ahin go kit in, ahinla Pathen in Abraham le insung mite chu kel a konin chu ahin puidoh in Egypt gam ahin lhut kit tan ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Egypt gam ahin lhut u chun Satan jong chu akichol deh pon, Egypt leng vaipo ho Satan in amangcha kit in, achom lam lama isei u hi. Satan in hiti chun ahin mangcha kit in, ipi abol ta am tia le, soh a avul uva, asuhgenthei uva, asuhgim uva, akengto chotpha akoi uva, ahivanga Pathen in Egypt a alhut vanga soh a um kit phat uva chu Mose ahin manchah kit na, Mose chu Egypt a kona puidoh dinga Pathen in tohgon agon kit ta chu. Pathen kisah lal dan dan chu, Pathen natoh dan, akidan dan dan chu. Ahile ipi ti tam tile Satan in Pharaoh manchah kit chu. Hiche Mose program chu Satan in ahet phat na, Pharaoh manchah kit na, Hebrew pasal penglha jouse tha dinga order pe chu la. Ahile Hebrew Pathen jo, sorry, Hebrew pasal peng ma jouse tha dinga order asoh vanga chu Pathen in avenna chu tang deh lou. Satan jong kichol deh lou, Pathen jong kichol deh lou. Pathen in koi ho amanchah ta a, naodom ho amanchah kit chu. Pathen thangvah in um hen lang. Satan in government policy chu jat chom chom a aman a. Chua chu Hebrew chapang peng jong atam cheh cheh kit phat na kivaipohna chu ipi lhung kit tam tile, pasal apeng lha jouse chu Nile vadunga lelhah dinga order um kit chu la. Ahile Nile vadunga lelhah a um gam kit ta chu la, ahivanga Pathen in achepi na dinga kihoi kit na, ipi bol kit ta a. Pharaoh lengpa chanu chu Pathen in amanchah kit na. Hiche naosen kichun chu Pharaoh chanun amu phat na chu, akap phat na chu voujang na ta chu. Koiham hiche chanu, lengpa chanu voujang natsah chu Pathen hilou ham? Koiham Pharaoh mangcha a Mose apen ding sugim a Hebrew chapang jouse that gamsah chu Satan hilou ham? Hiti hin Pathen toh Satan chu kichu jingin ana umin, ahile tunin hiche Pharaoh chanu chu Mose huhdohna dinga lampi matumin ahung pang kit tan. Ahile hiti chun aban banin ahung che in, Mose a konin Pathen in Egypt a kon, Mose mangchan Egypt a konin Israel te ahin pui tan ahi. Ahile gamtep gam alhut ding kon uva chu Satan in ipi bol kit ta a tile, meidoina, kichatna Israel mite chunga alhunsah kit na. Hia chu gamvelhi a che ho chun ipi agamu tauva, mi len tahtah agamu, galhang tahtah amu uva kicha tau chu la. Akichat phat uva chu, o, chilang hu lut tapou hite, ithi gam diu ahi. Hiche sang chun Egypt a kilungle tau hite tia campaign ahin bol kit tau chu la. Satan kichepna hi chu. Ahivang Pathen in Canaan gam a chu pui ding ti chu Pathen program hi chu. Ahivang Satan chun Egypt a nungchen ding ti chu Satan program hi chu. Ajeh chu hiche Canaan gam, gamtep gam mun a chu hiche muchi tahtah chu penna ding mun chu Canaan gam hi chu. Egypt gam hilou pi chu. Ahile hiche phat chu ipi ti tam tile Pathen in Joshua amanchah kit na. Joshua amanchah dungjuia chu gamtep gam chu lhunga Satan molpho thotho chu Pathen thangvah in um hen lang. Abana Pathen, Satan in hiche che chu hoiya peng dem tia ahin vet, ahin vet kit le Bethlehem ahung lhung tan ahi. Hiche Bethlehem ahung lhun a chu ipi soh tam iti le, Satan in solam miching ho thum through a chu Herod amanchah a, alaltouna chulha dinga agel ho that jing pa, aji acha jong demlou a that jing pa, mi lungchang khoh pa, Caesar in jong aphondoh, Herod chapa hi sangin Israel te vohcha kihil le phachom jonte ati khop pau, hiche lungchang khoh pa chun, hiche chu Satan in amanchah a, Pakai hung peng ding, muchi tahtah pa hung peng ding suhmang na dinga pan alah chu. Ahivanga naosen chu Pathen in ana huhdoh e, Pathen thangvah in um. Ahile Pakai ama tahtah sa mihem a hung peng nung chun Satan akichol deh poi, Bible a imu chu la. Ni 40 le jan 40 ana ngol jouva chu lhep pati mam chu la, ka insung miteu. Hiche jouse chu thil hung lhung soh kei ahi. Tunia lhagao khanga um, nang le kei in hiche hi, eiho kihilna ding le kiphona dinga thil ana lhung sang ngen ahi ti lou na. Kami Israel te tunin nangho lhagao a katun, kanam, nam kalhen lou ding hile, Israel te hon alheng ponge ti chu. Hia chu tunia thil kibol, kisei jouse, Pathen natoh hi, kei jeh a tia nakila thei lou ahile, nang chu dalha um ding nahi chu. Pathen mi ngailutna chu nanga nalunlut sah thei lou a, mite a dinga nakoi koi a le, dalha um ding ihiu chu ho chu. Hichea chun tunin Pathen program hi phaten veu hite. Tahsa tah a hung pengdoh phat vang chun, kichol tale kilom chu Satan nu. Kichol deh lou pi a. Hiche chi phatah, chi tahtah pa. Numeinu chi a kona hung peng. Pathen thilbol theina kona hung peng pa jong chu Satan in alhep chu. Song ho changlhah sosah dinga ajol pei chu la. Hiche jouse chu Pathen in tunia nang le kei ihou pau ahatna le, eiho jong lhep pati ma i um teng le idin jouna dinga Pathen in experiment in eibolpiu chu. Song ho changlhah sosah dinga agel chu ahivang Pathen in, Pakai Jesu Christan, Pathen lekhabu a kisun chu mihem hi changlhah kivah hing thei ding lou, hing thei lou ding ahin, Pathen kamsang soh bou hing ding ti chu. Jesu dinmun chun tuhin eiho nam hi kium le ipi bol diu vem? Kagel chu. Song ho jouse changlhah sosah in kiti kigilkel kit nalai. Sosah chu bei a bei chu. Eiho nam chom a kisei het lang bol theina chu eiho hi kipe le ipi bol diu vem? Kagel chu tulai tah hin ipi bol diu vem? Song ho hi savan khum kisosah in de kati chu. Savan khum a, asunga hu phem khat um ji long. Na, Sop ke soi in, kiti ve to. Asunga chun, ju thei phem khat um ding. Ti nai chu. Eiho hi, kihile chun, jat jat ibol doh diu chu. Satan in jong asei masanga chu, thingphung ho hi, sum kiso hen, janga nga not na ngen keh hen kiti di chu. Aum dan chu kati. Ajeh chu eiho nam hi, vaichat gilkel lhep da, tholal te hiu chu. Lhep bei te hiu chu. Ahivang eiho pau vang Pathen. Satan ama tah jong alhep jou lou chu. Pathen thangvah in um hen lang. Abana houin tingvum a kichom lha dinga asei hi chu. Bible a Pathen thu hing mama pancha chu me Satan jong chu. Chomlha chun Pakai in avantil hon sol in tin, nahoi bit nante, nakisukha nante, navenbit peh nante ti chu. Abana chu, nabokhup ding, kanga bokhup in, vannoi leiset namusah a. Nabokhup a le hiche vannoi leiset gou ho jouse nanga de ti chu. Eiho koma kisei le, bokhup meimei kibol hi ve ta, ibung bung a kitun diu. Hausat nom kinei hi, ihiu chu la. Iveichat behseh jeh uva chu ihausat nom u hi chu. Hia chu, eiho hi la vang ikibung butun diu chu. Ahile Pathen chun hitia chu chi chu hung pehna dinga ahin bol a. Amatah chunga jong hiche, Satan in hiche chi suhmangna dinga pan ala chu me. Ahivanga. Hiche ahung pehna dinga alhen chu koi nam ham tile Israel te chu hichu. Ahivanga Pathen in hiche nam chu acha asima, anam lhena aphondoh ta, phatthei aboh dinga aphondoh. Aphondohna le ahung pehna nam mite chun reject abol thuthu chu. Pathen a dinga chu iti lungnat um ding tam na. Ahung hel uva, amaho nam chu ahin huipeh a, apehna dinga ahin kisuhtup a, hung peng kitna chu jouva. Amahon reject abol kit chu. Hiche hi, tunia, amaho in, mina mu theilou leng hatah sanga, mina mu thei ho leng ho ahin dei tau chu. Hia chu Samuel koma kiphin uva, keiho jong chidang namdang te kivaihop bangin, keiho a tahsa leng vai eipu thei diu neikoipeh tauvin atia, akiphin phat uva Saul kilhen u chu. Ahile New Testament khang jenga jong Messiah hung pena Israel te maman ateitom uva. Ajodoh a pang jong amaho hiu chu la. Hiche chu Pathen in, hiche ho hi, thil ho hi alhung dinga, thil um ho hi Pathen in amu soh kei a. Ahivanga ahung penna nam miten jong ateitom uva. Hiche tobanga chu tunia lhagaova eivil uva, hiche nam hi vannoiya katun ding, tengle kavaihop khompi ding, lhagao lenggam a kavaihop khompi dinga, hiche nam mite kalhan ahi, atia aphondoh le, inop lou chu. Idau chu. Iteitom uva inop lou chu, hithei ponte, Kukite hitin vil thei ponte, itiu chu. Min naho bou a dinga hung kihe tia, hithei ponte, itiu chu. Ivet na hile kidang ahi chu. John bung 1 chang 11 na chu, agam sunga hung ahin, amiten la ama ana sang pouve, ati chu. Pakai Jesu Christa, hiche chi hattah phatah theng pen chu ana san lou chu. Ahile vannoi in Israel avet dan a chu, agam jeh hitalou ahi, tina ahi chu. It is a spiritual problem, tina ahi chu. Tunia Israel te kithangthip kivetset hi, lhagao jeh hi chu. Tahsa thu hi behseh lou, gam jeh hi behseh lou chu. Lhagao thu chu. Ahile Pathen in anam deilhen te chu apei dih pon. Ajeh chu aman alhen chu alhen hi jeng chu. Alhen mite chun taitom hen jongle, Pathen in atuh a, abang le ajem a, avoh a, asuh dih ji a, apui teitei chu. Hiche Old Testament khanga kona Pathen in ahin pui. Hosea kama ana phondoh sa hi simdoh u te. Hosea bung 5, chang 14, 15 tah ana sei chu. Israel te le Judah te chu sakei mi dalkhum banga kadalkhum ding, atel adah uva kajan a, kadalhah ding ahi. Kakaimang teng koiman eichulha thei ponte. Achonset jeh uva, athoh khop set uva, eihung hol kahseh uva, kamite hi kadonda ding ahi. Athoh gim behseh teng ule, eimudoh thei mai thei uve ti chu. Hia chu Pathen in ami Israel te chu alhen ahi vanga chu, nanop nop bol tauve kachate, eiho, cha le nao ikei hoi tobang hilou pi chu me. Eiho chun ilungset behseh jeh uva khamthei jong ichohpiu chu umdan chu kati. Cha le nao suh-engset jong kinom lou, amo thanop nopna kichonsah, ase bol jongle kiphoh behseh lou, aum uma kiumsah chu. Pathen vang chu atheng hin tin, achate jong chu ama banga atheng ding adei a, hia chu atheng lou tengle asuhtheng ji chu. Ajem a, avoh ji chu. Hichu Pathen natohna hichu. Ahile gotna peh ho chu amuda ji ahipon, akisih uva lung ahei theina diuva abol chu. Hebrew bung 12 a kisei chu. Ijeh inem itile, Pakaiyin angailut chu, aphoh a, asuhgim a, chapa dia kisanna chu, ajep ji ahibouve ti chu. Pathen in Israel te chu ajep ji chu. Ahile Pathen in Israel te chu iti punishment apeh am? Tunia Pakai in a-o a eivil nauva aphon nia chu sei chu la. Nangho hi lhagao va kami Israel nahiuvin. Tahsa kanam lhan Israel mite kapui sangin, nangho nam kapui hi hahsa joi ti chu la na. Ipi jeh ham itile, amaho chu tahsa ahi, eiho chu lhagao hi chu. Hia chu lhagao a ipui u. Tengle ilungtah u jong Israel te sanga eiho tah cheh ahiu chu. Ilungtah dan dan u chu. Ahivang Pakai in nalung atah vangin, nangho lungtahna sangin kangailutna achungnung nalai ati chu Pathen thangvah in um hen lang. Hitia chu eipuilut hamham, eipuikhom hamham u hi chu. Ahile. Pathen in Israel te chu gotna, suhdihna abol jeh a, punishment apeh chu. Ipi jeh ham itile asep chil ji hi chu. Isaiah in asei chu la. Israel chate themcha bou, thanei pen Pathen henga hung kile diu ahi ti chu. Tamtah lah a chu. Israel chate tun twikhanglen panga nel di jat pha jongleu, alhomcha bou hung kile kit diu ahi. Mangthah dia lom ahi jeh a, amanthahna diu gonsa ahi ati chu. Acha ahi vanga chu, abu, anen pumpum a chu Pathen in alah deh lou pi chu me. Acha lah a chu alhen chil kit hi chu. Hichea chu tunia a-o a ivil vang uva hi, inam pumpi diuva avil chu, a-o a ijahsah u chu. Ahivanga lhagao na khanga ngai ho bou chun Pathen o ahi ti het thei uva. Lhagao na khanga, tahsa na khanga ngai ho chun Pathen o ahi ti het lou pi chu. Hia chu tunia inam u jong hi Pathen in vai ahom khum tah ding jeh le, tengle vai ahompi tah ding jeh a chu, hiche a, anen le aboh puma chu vai hom thei lou ding jeh a, avaihompi ding hi anam dei lhen. I lhagao va Israel achate tia aphondoh nam eiho kah jenga jong asep chil a. Tunia lhagao o ja a tahsan ho, nang le kei toh hin vaihom khom ding bou chu Pathen in. Hia chu katun lou, kitung lou ding ati chu chui chu. Giltah hi chu me. Ahile Pathen in iti ana jep jeh a, punishment napeh jeh a. Lim semthu ana hou jeh a, punishment napeh ji chu. Khatna a. Abana, Baal pathen, Asherah pathen ho, tengle bongnou sana a kisem ho ana hou jiji uva chu Pathen in ana jep hi chu. Ahile Israel te chon bang bang a eiho hi ichon uva, Pathen thuphon in April 23, 2024 la eisei u chu la. Eiho hi milim hou tahtah ho nei ve ati. Milim hou ho, doi hou ho khun alim ahou ahin, nanghon alim tahbeh pa nakihou khah u ahi. Hichu ana ngaipha uvin, nangho keiya konin thutah in nachon tapouve. Kei jeng sangin jong kalhacha ho, kalhacha dinga nanghon nakitundoh ho, kei thu sangin nala jo tauve. Kei sanga nagel thupi nau chu milim hou dihtah nahi nau ahi ti chu. Ajeh chu keima eihou ten thutah le lhagao va eihou, keima eihou ten thutah le lhagao va eihou diu ahi, tia kalekhabu a kijih ahi ti chu. Hia chu tunia Israel ten lim bongnou ho tun uva Asherah leng, pathen mi ho ahou uva, chidang namdang te pathen ahou chu. Eiho vang hin achat thei. Lim thu tahtah eihou chu. Mihem tahtah eihou chu eiho hin. Koi ho ham tile Bible thuphon in asei chu chu. Lhacha ho, nahon nakitundoh ho, kei thu sangin amaho thu nanung tauve ati na chu chu. Abana, ipi jeh a punishment apeh ham tile, Pathen thupeh kamchang ho apelkeh jiji uva. Pathen thupule ho adaithang un, asei jouseu nahsah louvin themgao te lah a anuisan un, ti chu Israel te chondan hi chu. Hia chu eiho jong Pathen o a eivil pau itaitom u. Pathen in achenga ngailutna kon achenga eikou uva, kei khat kahi bangin nangho jong khat hiuvin, tia eikou uva. Kathupeh nin uvin, nanam u hi namitlhi uva nakitun diu ahi bouve. Hiche mitlhi chu hung dongkhom uvin, hiche mitlhi chu kamanchah uva nanam u hi pah banga kalunsah ding ati chu. Ahivanga thilha pa ahi ti kit nalai u chu. Hia chu Israel ten themgao ho, Pathen lhacha ho anuisat banga, tunia nang le kei jong Pathen itaitom u, Israel te toh ikibahchat u. Thuphon in asei chu la, 28 July 2023 a asei chu me. Nachung uva lhung hi gal ahipon, keiman ngailutna kakouna o ahi bouve. Tunin nangho nakijahmo sah uvin, totnan neinei tauve ti chu. Tunin nakilhen u angaiye, keima neikilhen diu ham, nagam nakilhen diu ham tia thudoh einei u chu, chu lhacha ho akou ni chu. Ahile lhacha ho mipi ho chun, Pakai nangma kakilhen tauve ati uva. Hia chu keima neikilhen uva le ati ta chu. Kakipah e, tunin kachaten kei nei kilhen tauvin tun, nanop nop bol tauvin ati lou pi. Tunia keima nei kilhen uva le, kathupeh nanit diu ahi ti chu, Pathen thangvah in um hen lang. Tunia, nanoi kamhom a Pakai, nangma kakilhen uve, iti vang uva, thupeh init lou piu. Hia chu Pathen chu mihem kama isei uva lunglhai ding. A pronunciation, pao hoi, thucheng, lacheng, ahoi chacha nasei jeh a Pathen kipah ding lou pi. Pathen lunglhaina pen chu athupeh init na diu chu hichu. Thupeh init teng le Pathen lunglhai hintin. Abana chu ipi bol ta ipi, Pathen in ipi bol a Israel te ajep ham tile, lungthim theng lou, neh guh chah guh abol jiu chu Israel te jong. Eiho jong chuti ma hiu chu. Changval phatchomna ding jeng kigel uva, thutah a vaihomna um talou, thutanna jong le lepthol a thu tan u, lang nei sih nei na um. Miho hon mi vaicha ho kichepna anei, Micah bung 6 chang 12 a kisei. Aching hon angol ho kichepna anei. Tua jong inam u hitia um chu la. Nam lamkai a hung kisepdoh a, ama inchen phatna dinga, mipi lhem chavei a, ama oisung ding kingaito, nam natong, CSO, lamkai teng le, houlhacha natong tamtah akium chu. Hia chu Pathen in tu chunga hi, hiche o a eivil la pau hi, hiche ho jouse chu suhdih theina dinga, ijepna diuva, manchah, mola anei chu gal chu hichu. May tarik 30 nia iseipeh u chu me. May tarik 30, 2023 a. Nangho ding bouvin natong tauve, ngailutna dihtah a kalhagao mang ho chunga khohsahna nanei pouve ti chu. Jangpan asei chu. Abana Israel te chu Pathen in ipi jeh a gotna pe ji ham? Pathen song louva thil dang. Amaho sepai thahatna ajat sim tam. Alam khat le, chidang namdang te, Egypt te, Assyria te, akisonpi jiuva. Pathen adalhah jiu chu. Ahivanga, Assyria te, Egypt te toh, kicham uva. Hinkho ana man jiu chu, ahivang Pathen in ana deilou pi chu. Pathen in adei chu ama toh, kicham dinga Pathen in ana dei chu. Eiho jong Kuki te jong, galmi te toh kicham dinga Pathen in gal eisemdoh pi lou piu. Pathen ama toh kichamna dinga gal eisemdoh piu chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche gal chu, nangin suhmitna dinga galmi te toh, kichamna nabol a le, gal a eikou pau, against a natong nei jeh a chu. Pathen in nabungbua natun thei chu. Hiche galmi te toh kicham dinga nasatah a ikisah lal u chu. Pathen in ahet chu la. 18 June 2023 nia asei chu me. Tunin nagal u lahdohna dingin nataonau o tampi kajai. Ahin nagal u hin, nagal u, ahin nagal u nakicham uva. Keima toh nakicham lou diu chu kahe ti chu. Nagalmi te toh nakicham diu vin natao uvin. Keima toh nakicham lou diu chu kahe ti chu. Keiman kahe nai, nanam diu, nagal diuvin tao hih uvin. Hung uvin, keima koma, kihouto ute, keima toh kicham ute, ati chu. Nagam u, keiman katun ding ahi, ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Tunin, kanam mi, in mite ho. Hou lamkai ho hiuve, nam lamkai ho hiuve. Tunin nangma inchen, nalou chen ho. Hung jong le galmi ten sumang khante, alam khat le. Hiche gal hi akicham lou va hile. Kathil kanei kangou ho, kagam ho kalo thei lou ding ahi. Kahinkho kachan ding ahi tin cho chu kisah lalpi ahin. Tunia hiche laiya kitem pa, kei toh kicham masa ute tipa toh hin kicham masa leu hen. Lhagao a jong idam diu, tahsa jong idam diu. Chitin namtin vannoi in, hiche nam mite hi, Pathen hing jing hatchungnung Pathen in, alhen nam mite hi ti chu, phondoh a um hi ti chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hia chu December tarik 15, 2023 a Pathen in eita houpiu chu la. Kanga hung uvin kachate ho, kihoucham masa u hite, ajeh chu, nangho ngaichat le nangho lungtup chu abonchan keiman kahesoh nai. Separate administration, UT nati ho jong chu keiman kahe nai tina ahi chu. Eitahsan a, kakipa dinga, chon ho dingin, kavantilte aveng dingin, nagamsung uva alo gam tai ti chu. Tunin, hoicham vantil, hoicham Gabriel, tin totnopna inei uvin. Pathen in inam u hi, achate avil ding le, achate veng dinga hi, cherub vantil, eiho khat cheh chunga koi hita chu. Ahinla tahsan lou ho, nangho koma chun hiche vantil chu um hih ve ta. Ajeh chu vantil umna thei chu, thenna hinkho mang, tahsa lungthim lhagao a, theng ho bou chu, hiche Pathen atheng in, asol, ama agent, asol vantil theng ho bou chu, aumpi thei ding chu. Nangma naboh a, lungthim gilou, engset thangset lungput naput a, ju le sa hinkho noptah naman a, hiche chu bang iti vantil in aumpi ding. Vantil gilou tilou, na umpi ding dang leiset a umlou pi. Hia chu galmite toh i kicham sang uva chu, eiho kingailutna pumkhatna i hi diu chu masa jing dinga Pathen asei chu. Ngailutnan pumkhat hiding hiuvin, chuteng le keima na lah uva cheng ingting, na galmiteu nangho soh a kasem ding ahi, atisa kiti mi chu. Hichun tunin na het lou, nangma in chen phatna dingin, galmite toh kicham dingin gu kei hih tang. Amaho chu that utin, amaho chu Satan mi hete a pai ngailutna neilou ding kati hilou pi. Pathen in i nam u experiment abol e jeh a chu. Hiche experiment bolpa khun hin kipilha masau te kati hi chu. Hiche chu donlouva, nangma machama, phai sunga na lhat theina ding, phai sunga na neina gou ho, na nungchonna dinga chu nangin na nam na joh doh a le, hiche nam neipa na joh doh tha tina ahi chu. Ahivang Israel ten lung ahei dih ji lou pi, Pathen in. Chutia abol ji vanga Israel ten jong alung ahei dih lou pi. Ahivang Pathen in nasatah a boina anam sung vang achunsah jia, abang le kel a hung kou jia, abang le gamdang ho atildoh jia, gal alhun khumsah jia, abang le gamsunga natna hise ho alansah jia, abang le sohchanga aumsah ji chu. Ahile tunin eiho vang Pathen in, Israel mite kapui sangin nangho, amaho kangailutna sangin nangho kangailutna chungnung jo e ti chu. Kidang a nasimdoh uve, namelchih nalai uve. Israel te kangailutna sangin nangho kangailutna sang jo e ti chu. Ajeh chu Pathen chu lhagao hintin, lhagao va avaihoppi ding chu Israel te hilou pi chu. Eiho hiu chu Pathen thangvah in um hen. Hia chu lhagao va vaihoppi ding nam mite ihi tah jeh uva chu tunia. Hiche nam mite hi kavaihoppi ding ahi, aphotchetna ding le, nang le kei in ama oija thei uva, ikibulphuna diuva chu thuguh tamtah iseipiu chu Pathen thangvah in um hen. Thuguh tamtah iseipiu va, Bible khel lampia thu tamtah asei chu, hia chu Bible a kingam a, Bible chana, Pathen hou ho chun. Pathen natoh chu, hiche khel chun Pathen tong tapon te tiu chu. Ahivanga aphotchetna chu adang ahipon. Van mite toh Pathen vahchoi la asah khom sah tai, Pathen thangvah in um hen la. Tunia hi vannoiya koimacha nam Pathen van mite toh Pathen vahchoi khom lou pi. Ahivanga chulai muna, amun thenga alhenna muna, min ataitomna mun, akidahna mun, a-engsetna mun, hiche lai muna hi Pathen in amatah, Pathen in thilha ho kitina mun, thilha hote atina mun, hiche lai thilha lengte kiphutna mun tah hi ken Satan gal kajo ding atisa chu. Hiche gal jona muna chu Pathen kivahchoi louva le, hoilanga ba kivahchoi ding ham? Gal umna, gal jolouna, Satan vaihomna chu nangin iti Pathen navahchoi ding ham? Sa Pathen in gal ajona muna chu ivahchoi tenga, mun danga navahchoi toh cha navahchoi dan kibang talou pia. Ajeh chu chulai a Pakai vantil ten la isah u chu la, Pathen thangvah in um hen. Hiche sea la min angol hisah u chu. Angol ma kihi chu. Lhagao va ingol u hi chu. Ahile hiche Satan chu akichol poi tuni chan geiyin. Israel te sunga gal gu abol bol jing in tuni chan geiyin kicheh poi. Ka insung mite ho. Eiho nam jong tua hi, Pathen in, Satan in, gal eibolnau hi, attack eibolnau hi, sang cheh, sang cheh. Israel te jong nasatah a tuchan a hi gal in aum uva, gal chu tanglou beh a che che kum chu. Ahile choi veleu chun, vannoi in Israel te hi taimo mai thei ve to. Ajeh chu Israel ten kithopi a, akoma Philistine te ho, Arab country ho, Muslim country jat ham khat, Israel, sorry, USA ten tuchan a hi kingalou beh a attack abol chu. Hichu koin abolsah ham, abolsah um ahi chu. Vannoi a kisei lou pi chu khu. USA ten jong kihet lou mai thei u chu. Israel ten jong kihet lou mai thei u chu. Ahivang chulai a Pakai in a-o a vil achate thuguh tamtah eiseipeh u chu Pathen thangvah in um hen. Katahsa kami Israel te, gal achung uva um khu. Hinge amaho jong, amaho dinga akouna jong, athohgimna, akisuhdihna diu jong hichu. Ahivanga anam a alhen tah jeh a chu, gal jona vang chu Israel te apeh thotho ding, Pathen thangvah in um hen. Hiche chu Pathen program le Pathen thilgon dan hi. Ahile tuni chan gei hin, tukhang in jong Israel te chunga gal engset natohna pa hi atangpon ache jom jing e ti chu imu uvin. Ahile chua hi Philistine te, Hamas ho, hichu tulai khang a Hamas, malai chu Arab Philistine te na kiti chu. Hicho jouse hin, sona pana Israel hi suhmang dinga ana got jing kei hichu. Hiche chu koi kichepna ham iti ahile, hiche chi suma tha ding le, o Pakai in alhen anam mite suhmang keina dinga kigong pa chu kicholnga lou bia um ahi chu. Ahile Philistine ten kiphinna ana nei u chu, sona pana. Amahon slogan ana sam u chu. Vadunga pat twikhanglen kikah sung Philistine te chamlhatna neipe uvin ati u chu. Ana sap sap kom u chu. Vadunga pat twikhanglen kikah ati chu ana hetdoh lou piu chu. Sottah nunga hi Philistine te tia penpen u chu ipi seinau ham tia ahile, Jordan vadung jouse, Mesopotamia twikhanglen jouse khu, hiche hom sunga cheng jou, hiche hom sung jouse khu, Philistine ten kalo diu ahi, ati ahile, Israel te, Judah, Jews te hi, pot hen, suhmang in um hen tia hi, ana lhang sap sap u chu. Ahile chutobanga chu eiho jong, ichenkhompi hovin, chidang namdang ten Israel te chemang uhen, suhchim in um hen tia lhang sap banga, eiho jong ilhang sap u chu la. Kukite hi ni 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 thum sunga suhmit dinga tohgon anei uva. Slogan asap uva, foreigner nahiuve, narco terrorist nahiuve, minai macha nahiuve tia. Eiho jong, hiche gama kona nodoh dinga eigot u chu. Idinmun u chu kibang ahi chu. Ahile, Pathen in vang, chidang namdang ten eimusit u henlang, ipi sei jongle, Thuphon, June tarik 4, 2025 ma chu nagel joh ding nalai diu ham. Mihon minai macha ati tabang chu. Jat dang ten, nam nem pen, keng toh chotpha nanei jongle, kidah um pen in nagel u jongle, hingjing hatchungnung Pathen in, keima mitvet le, vanmite mitvet in nam len pen le, atam pen in kamu uve ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche hi giltah a gel ding ahi, ka insung mite ho. Tunia hi tahsa a ikison uva ahile, eiho sanga tamjo chu ichenkhompi ho jong. Eiho sanga bolthei jo, ching jo, them jo hi chu. Tahsa in vet jiuva chu eiho chu, minai macha ngel ngel hi chu mi amaho mitvet dinga chu. Ahivanga eiho chu, tahsa a dinga nam ihilou jeh uva chu, Pathen in lhagao a dinga, alhagao ankong lui ding le, alhagao natong dinga, alhen nam ihitah jeh uva chu, Pathen mitmu a vang chu, aneo pen hilou piu chu. Tengle, tahsa lama chun amaho population tam jongle, tahsa galmite population tam jongle, Pathen in avet vang chu, lhagao a santhei population avet chu. Hijeh chun inam u chu, kilungtah betbet hijongle, tunia Pakai o, inam pumpiu akounauva, tamtah lah a nang le kei themcha khat o ijah u jong chu Pathen in, tamtah a eisimpiu chu Pathen thangvah in um hen lang. Ahile, hitichun Pathen in, Israel te chu, galdei gunset hilou pi chu me. Nangho jong galdei gunset hilou piu chu me. Tunin, Israel te khu, khula khun Philistine Arab mi ho khun, foreigner nahiuve. Alam khat le, Philistine hi colonial operation, hiche Israel te thaneina kon hi neilah mang piuvin, agamsung uva soldoh tauvin ati chu. Mi gama cheng uva anodoh got u chu. Ahivanga Bible chu ivet na le Israel te khu Pathen in Abraham toh ana kitepna, Isaac khanga kona Pathen in phatthei abohna ding le achenkhom ta diuva gam ana pehsa ahi chu. Ahivanga Philistine ten hiche keiho gam ahi, potdoh tauvin tia ano chu. Eiho jong Pathen in thinglhang beh phatechan eitophah sah uva, Manipur a gamlen pen chu eitophah sah uva, hiche hi Bible thuphon in asei chu la. Napu napa teu khanga pat a, napu napa teu khat le nin kalung ato jeh a hiche gam hi kana peh a, kana opkhum gam ahi ti chu. Tunia Mon mi nai macha foreigner ti jongle, hiche gam hi Pathen in oppha, ana oppha sa, achate lhagao va, achate dinga ana pehsa ahi chu. Koiman chu jou hih ve ta. Koima chan achu jou lou. Hia chu tunia hiche gam huh ding pa chu Prime Minister pa koma eihon ithum diu hilou piu. Prime Minister pa koma tao ding nam mite hilou piu ho hi. Chief Minister pa koma katao tao ding nam mite hilou pi. Kiletsa kihoithosa na kasei hilou pi chu mem. Hiche ibuipi diu chu eihon lhagao gal asei chu. Keiman nagal u sat nange, nanghon gal lentah, gal khohtah nanei uve ti chu. Hoilai ham eiho gal mun chu, nanam sung u ti chu. Nanam sung u gal sat dinga keiman kakou nei uve ti chu. Nanam sung u gal sat ding lentah nanei uve, toh ding nanei uve. Hiche hi gal hi sat uvin, keiman natahsa gal u nasatpeh nauvinge ati chu. Pathen thangvah in um hen. Hia chu tunia, insung gal dong louva, tahsa lang gal ibuipi uva, hou lamkai hon ibuipi uva, nam lamkai hon ibuipi uva le, hiche lang insung gal ikalchuh uva le Pathen lunglhai lou ti chu. Hia chu tunia Pathen in kingailu ding le kipumkhat dinga hi eikou ahi jeh a chu. Hichun Israel te thusim ho chu nung vet leu hen. Tunin Israel te jong vet leu hen. Eiho a toh kitoh chan ahi chu. Israel te chu nung vet leu hen. Tua kiphin phin hong khu. Gam thum thum ho khu Israel te nomang ding, gam beh khat nei ding ti khu sona pat a nei dinga min offer abol bol kum chu alah lou chu. Israel te mong mong chu theimit ding, theimang ding atiu chu me. Eiho jong hiche lai igam u, ichenkhompi hon ichu chu jing u chu igam u hi. Pathen in eipeh u hin tin, ahivanga ipi pau hi hon isuhmil jiji uva igam ichan diu chu. Tu chunga jong ama kouna hi a, o, ijah lou, nagam ijah ham khat kalhandoh ahitai ti sai chu. Tun peng peng jong lou hen hung chan hi ve to. Ama bou insung lang ivet uva, Pakai toh ikicham masat teng le, asoma tamjo eipeh be diu chu. Hiche chu thil bol theina pa chu. A system chu ijui to lou chu. Ahile Israel te thusim jong chu ivet na ahile, Ottoman khang ahung kichai jou uva chu ipi ti ta tile, 1918 a pat a chu Arab te ho, Philistine te ho, gam ana pepi jing u chu, nom lou chu. Kidang hi bou chu me. Aku aku kal a kho a kho chu. Hia chu Philistine te, Arab te chunga chu Satan chu pansa ahi chu. Gam le go thu behseh lou pi chu me. Israel mite khu suhchimit in um hen tia, Hitler in Holocaust, condensation camp a ana suhmang a, athamo ho. Khat le ni hung pung kit ho chu itile, kasumang ding ti tabang hi chu. Athusim hi chomchan seileng, eiho a toh kilou chu. 1936 a chu ipi ana soh a, British te hin na, Peel Commission ti khat hin ana phudoh uva. Ajeh chu Israel te, Jews te toh, Philistine te hi kidou dou jing u chu. Hia chu British te hin commission khat ana phudoh uvin tin, hia hi ana kihouto sah u chu. Philistine te jong kiphin phin ta hih uvin. Jews ten jong chutin, dou dou ta hih uvin. Ipi hijongle, agamsung hi keh nin hom u tin, 80% hi Philistine te chang uvin ati chu. 20% bou hi Israel te, Jews ten lo pha uvin ti, Jews ten complain abol lou piu chu. Kichamna ding hi pou le tia um u chu. Ahivang Arab te nom lou pi chu. 80% jong chu deilou chu. Abona dei teitei u chu. Hia chu fail kit ta. 1947 a chu ipi tam tile, United Nation hin gam ahin hopto kit ta chu, Arab te le Jews te kikah hi. Gam ahin hopto a, ahile ipi hopto tauva. 56% hi Philistine Arab ten toupha uvin lang, aneo jo hi Jews te pi ti ve, piu taute tile, Arab te hin no ati kit. Mi kho mong mong te hiu chu. Ajeh chu amaho a mangcha khat um ahi chu. Agam thu hilou pi chu me. Amihem suhmang ding hui chu. 1967 a chu ipi kit tam tile, Six Day gal jou a chu ipi ti ta tile, Jews te hin, Israel te hin, Arab te hi offer abol chu. Ngo kihouto kit tau hite, chengkhom u hite nangho jong ati chu. Gaza le West Bank lang sese jong khu napeh be uving katin. Lunglhaisel in ichen chen nauva lungmong ten um ute ta. Israel ten akou uva nom lou pi chu. Nom malala amahon Israel te toh kahinkho uvin kicham pouvinge. Tengle keihon Israel kahepha pouve ati uva. Tengle Israel te toh kinoptona um thei ponte tia gal leng gal le bol chu. Ahile ipi hung ti ta. 2000 kum a chu ipi kiti ta, ipi ti kit tam tile, Israel Prime Minister a dinga tuchan a jong kisei mang mo, a liberal pen, a lunglen pen, Israel Prime Minister dinga apha pen a kisei, Ehud Barak kiti pa chun ipi ahin bol kit ta a. Philistine te lungholna chu ahipoi, ikidou dou sang uvin. Thakhat a ichenkhom theina diuvin, Gaza lang jong hi 94% hi non toupha tauvin. Ti chu. Gaza sese tina hi chu. Gaza sese sung pehdoh ding tabanga sei chu. Asei a le nom kit lou chu. Kukal mong mong. Hitia chu amaho dinga jong min vannoi kivai UN kisan in vai ana hom a nom lou chu. Ahile tua hi pi soh ta. Aval behseh phat na Pathen in lethuhna dinga phat apeh ta chu. Hitia chu inam, eiho nam jong hiti banga chu ngai chu. Tuni nam u jong hi, eiho jong ichenkhompiu Meitei ho toh. Ina chenkhom uva. Eiho amaho jong eiho lai gamga neo lai. Tata chu gamga ni business bol chu amaho ngen chu. Tua gal ana um jong chu amaho mang jo chu. Hinge eiho jong phai sunga building tamtah tah ichan nauve. Ahivang ina chan vang uva langa gamlen jo ana hung u chu la, ihung u chu la. Ahivang amaho khu gamlen a kona gamneo a che chu amaho genthei jo chu. Tin la business nabolna ho jong mang jo chu. Hia chu gul le hia chu eikhang chapang cha hi a jong kihe chu. Insona hi Meitei khat khat inei u chu. So chu hipon, igam ho, ilou ho, iphai le ho, ilhosah u chu. Eiho koma neh kihol chu. Eiho koma neh kihol uva ta mon nimai, minai macha, refugee, narco terrorist itiu chu, iti thei di. Hiche isempau Pathen chu, lunglhai lou hi chu. Ahivanga Pathen in amu chu ipi ham tile, 2023 March tarik 25 pat a 27 chan, vantil gilou ho a kona kihe chu, Koubru lengpan general meeting call abol chu me Manipur a. Hiche chu tahsa koiman hetlou pi, lhagao va anam lhente hi jeh uva chu, lhagao ho a kona hetsahna Pathen in ahin bol chu. Vantil gilou ho a kona hetnu chu la. March tarik 25, 27 a general meeting Koubru lengpan akou chu. Ipi bol ham? Chea chu kihou ding, anai pen le achom pen a hi, nini. Kuki chate jouse suhmang ding. Hiti chu kihoutohna anei u chu. Kihoutohna nei phat uva chu Maharashtra pa jong akou chu me. Maharashtra pa ho jong chu ahet u hi chu me. Kitho hi chu me. Hiche gal chu lhagao gal hin tin hiche chu pat dinga um a. Eiho la ngol bet ngol thethu a kium. Hingjing Pathen ihou vang uva chu Pathen chen theina a jong gam le go jong kiventup jou talou. Ahivanga Pathen in leiset kisem til a pat a, kisem masanga pat a, lhagao va kacha hitia nalhandoh chu, tunia achi peng dinga isei tabang uva chu, chi theng tah le nam hat tah dinga Pathen in ana gon le, ama lhagao va apenna ding le akiphonna dinga ana gon, tunia o a mi ahoupina dinga ana kiphonna dinga ana lhen nam chu nang le kei nam ahi tah jeh a chu, nang le kei chonse bitbet jong le hen Pathen in hitia lhagao gilou engse hon suhmang ding chu Pathen nom talou. Chuphat na chu sumang dinga kigong ho chu Pathen in akhut akeng ahin khen chom a, chulai a hung kiphonsah chu Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun Pathen chu lhagao hin tin, ama houten ama hin a lhagao va hou teng le lhagao gilou engse hon alo thei lou ding tina ahi chu. Hijeh chun tunia chidang namdang te koma umlou hiche lhagao mei hi, eiho Kuki chate chunga Pathen in lhagao mei akoi hi ikiventup u ngai ahi chu. Hijeh chun hiche chingtup ding le amangcha dinga angense lhacha teni Pathen phattheiboh jing hen lang. Amani dinga itao jing ngai ahi. Hiche phat khat le chujou teng le thuphon masa jong asei soh kei chu. Tunia hiche Pathen in lhacha teni chunga akoi, aphat hung lhung na ve ta. Aphat hung lhung ding hi chu. O a ivil sung uva chu lhagao discipline chu che poupou le hen, amani a kona hiche lhagao mei hi inam sung uva hung kithejah ding hi chu. Ahung kithejah teng le tunia hi iumna jouse uva Pathen in iumpi uva, cherub vantil tunia khat khat eikoipeh soh kei u Pathen. Hiti chun thenna hinkho naman thei teng le lhagao umpina chu nachan teng le nachunga lhagao gilou engsen vaihom talou ding. Hichea chu lhagao va, vaihom khumpi ding ahi tah a chu, hiche nam mite chu lhagao gilou engsen asuhtup thei lou leng le asuhkhah theina lou dinga kichepna anei thei talou dinga Pathen in aphondoh sai ta chu Pathen thangvah in um hen. Ama bou Pathen kamchang guilhunna dinga chu nangin ipi nabol ding, ama o najah ngai. Ama o najah louva nangin nanom nom a naum a, hinkho nanom nom namu naman a, thenna hinkho mang louva, lungthim tahsa lhagao va theng louva hinkho naman a, cherub val in nalhonpi ding ti vang chu hi ve ta, hithei lou ding chu. Hichun tunin achaina pen a December tarik 4, 2023 nikho a eihoupi nau kamchang simdoh katin. Thohhat pumin kalsong jing uvin. Ajeh chu thohhat napang louvin, keia kona phattheina nachan thei lou diu ahin. Hiche nathohna ho chu kei phattheina nachanna diu joh ahi bouve. Tun jong hiche hahsatna thoh thei thei nathoh pan tauve. Tengle athoh pan jong natam tauve. Athoh jong naum tauve. Hiche lah a jong kaphattheina simpan thei ding jong naum tauve ati chu. Hijeh chun Pathen in ama phattheina alhunna dinga achabi chu ama mina ithoh hat diu chu. Tunin seithei hahsatna tamtah itoh chu. Kidemna jong tanglou pi. Hinge naumna insung, khosung, houbung sunga hah ve ta. Ahivang Pathen in aphondohsa. Tunia hin atahsan ho ikihan lou uva Pathen. Tunia nangho tahsan vanga nanam u katun ding ti bou chu. Hijeh chun tunia nang le kei lhadai thei, thase thei hilou piu. Tunin lhacha teni kidemna jong atangpoi. Akhoh cheh, akhoh cheh jenge. Ahinla lhacha teni ding tanglou bia itaopi u ngai hi. Tunia hi atha bia. Hiche na dinga chu eiho eikoi chu lhacha ho. Lhacha ho tosot dinga, dingkhom, dinkhatna ding dinga Pathen in eikoi hin tin. Tunia Pathen in hiche chi ahin pui. Apenna dinga ahin kilhen Israel te chu avese, athangse tam jeh a Pathen in Satan in hiche nam chu suhlhuh tei ding agotna. Ahivanga Pathen in aven banga tunia nang le kei lhagao va o a avil le akiphonna ding le lhagao va vaihoppi dinga alham nam jong chu avelal athangse um ahi jeh a chu. Thil lhung thilsoh ho jouse hi nang tahsan suhlongna ding le suhlhuhna dinga um ahi jeh a chu tunia, ahivanga Pathen in Israel te vang chu alamkai ho khat bou chu o a ahoupi a, alamkai khat ham khat chu vantil avenbit sah chu. Tunia nang le kei vang japi ho ma o a ijahsah u chu Pathen thangvah in um hen lang. Paul tabang banga tahsa na khanga jong o a ijahsah u chu. Tengle mi khat keu hilou pi. Eiho o ja tahsan ho chung cheh a hi Pathen in vantil ngahmun asahsah chu Pathen thangvah in um. Hia chu nang le kei lungneo thei hipouve. Pathen in ichung uva melchihna akoi hi tahsan a, hangsan a, song a, genthei hahna jouse toh kimaito a, tanglou bia khat le khat kitaopi a, tanglou bia Pathen thupeh nitna, hiche laiya mitlhi khol jing dingin kalsong jing u tite achaina temna kahin bol hin tin, taona khatna man u le phat kichai ding ahitan, tun taona ineina diuva. Thuphon khatna chu ivetna hile, houlhacha ho nahoupina a chu, nanam u kitundohna dinga, amasa, nahoubung u jong kitundohna dinga, amasa nahon ka o najah thei ngai ati. Hia chu inam u kitundohna dinga shortcut, lampi achomlam thei pen chu, houlhacha natong hon Pakai o ajah uva, ahet uva, atahsan uva, amaho makaina a chu taona iman thei uva, amaho makaina a chu hiche kipana thupha hi vannoi het thei dinga iphondoh thei tengle, ihetlou kah uva Pathen in phatthei iboh diu chu. Hichun houlhacha natong ho, Pathen in lhagao a o a ivilnau het thei teitei na dingin tao hitin, abana Pathen in eivil lonnau akhohsah pen chu tunin, eihon tahsa lam jeng gel jongleu hen Pathen in eiho a kona angeh thupi pen chu lhagao mangthai ding ahi. Lhagao mangthai ding tamtah ihuhdoh theina diuva, nam sunga lhacha ho Pathen in nasatah a amanchah theina dingin tao hitin, lhagao mangthai ho nungkou hitin. Abana nam sepai, nam natong ho, nam lamkai ho, Pathen in chihna thepna, lhagaova chihna thepna apeh theina dingin taopeh u hitin. Abana muntina gamgi chena um inam mite ho, eiho chilai a lungmong tah in Pathen ivahchoi uvin, lungmong tah in ikimangcha thei uve. Ahinla gal le tol toh kimaito a naicha cha um a, lungmong a lhamong a um theilou ho tunia hi lungmonna anei uva, Pakai in avil a, Pakai o ajah theina diuvin, inam mipite ho, gamgi chena cheng ho ding jong tao hitin. Hiche go keu chu hilouvin Bangladesh le hin, Kol lama inam ho ahin, amaho ding jong geldoh hitin. Hiche anga ding chun taona lunglut tah in mang utin. Achaina hi Pastor Thangneo in ihin manpeh diu, hiche chu tunia phat achaina jong hung hitante, tun taona nanei tau hite. Keima.